kelang ma pusi nangli chinidunji ma pu jangkar yu pu. Social worker he. Social workers pu dodo mati di. Ke bang ini ke NGO along atum si ong bo. Sarojini Naidu, Mother Teresa, bachu hala Bogoram Tokbi, son son ne. Amethang yuyung apoisa si ali si chebonai pu, hala mondir he, ashram he. Ke la. Social pu abang ke monit atum abang he di. Itum si social pu kipu dam ma, monit atum abang, isuman atum abang. Kematha dam ko-an parsik ne, ko-an parsik si ne labang neli ta. Kono mara, mara kan ke chini dam ne. To social media dolo pute mesenlo, social worker dolo pute he. Social worker jongsi dopiklo pute neli chini dam ateng pute he di. Non nelitum along kelang damlote tovar kave dopiklang, dolong kave dopiklang. Social worker pute ongdung, mane amethang aksi adat pen bang aphan kerap, anchot kali, amethang chot kali sitame, amethang anta chikpen nangpo lapen ke bang aphan ta rap nangpo pen ke. Mane emethang along chot kali, akapek kapek adim sitame, akeme akam keklem ta pen bang longme kepajir anta kedo nai social worker binong pu abang ke. Ni ajip hisap ya di. Rat along kesung karjapdun batai ko-an dolo so mane. Oh. Keklem dam angthek pipi lo. Aproman approve ta do nai. Lake, mane, rat apoisa pen khorot det, ba rat tangka enpidet pen si keklem pidap pu abang kalidet nangpo he. Amethang nangpo. Amethang jongjung atangka maha pen nangpo. Lapen keklem keduk kesung abang ke ladak abang ke dhorom langledet nangpo, party langledet nangpo, lapen ke keduk keplang lahai langledet nangpo, keklem ke okor la tangka maha kepichot pu aphan kali, mane social worker pu ke kipuji pute he. Oh. Ta, dak ilitum along ta to kecharli dolo mesen lo, neli social worker do pulo, Duar Bagori dang dolo nangpanglo pute, lake me-ong chot he. Sitame social worker pute ilitum abang ke kerap ne dopik la. Komane pe chumu veret aphan sitame, pe pusitame kepajir do nangpo. Mane hem domu hem ave pusitame hem pen kerap. Ma case along kechedan dun ponot. Lapen ke khei kesung along sitame arjapdun thip. Lason kepaphrang dun, bang aphan kangthur pon thek. Lason charli unang la. Mane non Duar Bagori along ta to social worker keklem dun pu abang ke. Nelitum abang ke adek atum keklem dun charli dun ini. Sitame neli ahin pen pute social worker kemanji aphan pute ilitum along along training hisap te nai lagi. Apu yute. Oh, training hisap te nai social worker abang ke. Mane aphan kopine, tangka pajir damlok to ho, mane keduk kesung along. Mane pine tangka rapdun chom tang ho, pule social worker pu kali. Hala. Pidap a-news along ta hala Richard sir tangka nanglo si pidam thap sala ni Kareng Rongpharpi aphan ta kepidap pusi klangchot mati di. Lapen social worker binong te tangte NGO he ta pine registration chepaklang do, do ma ave lato. NGO social worker pute NGO along sitame lake registration dovek nai. Ke latum do ne ave ne. Lapen ke ladak registration do chot ta chokche. Oh. NGO pen keklem kopilo activities latum mane, government aphan chepaklang thek nangji. Latum kopi pisi keklem kedo. Latum, non adin kai social media along. Laso NGO atum keklem akam lahenlo pusitame YouTube punoi, WhatsApp punoi, Facebook punoi, Instagram punoi hedi. Lahai along do nai. Ke latum kongkan si meeting conduct lo. Oh. Konat latum training kebilo. Oh. Lahai tame paklang lam nai. NGO pu ta senglo. NGO sa che kam lori. Non nang kera NGO pen kerap angkek ta kopilo. Apoman do nai rat pa. Meeting social awareness bipik nai. Social awareness pute monit atum aphan tangka nangpiloklo ne dojoipo. Laso alam nangli de nai. Non ilitum along theklonglo dak dola Duar Bagori along. Nang middleman si do nai. Oh, lapusi rat te pulo he. Nonke ha prang prang manda political lok along si kam klemdun pu mati atum ke. Oh, lasi social worker ke lake middleman si do nai. Lake rat chari asong man sami akimi an along kero do nangpo, akehingno an along te objection pidun hai nai. Lapen ke business along punon, ajar along noi, dhorom along punon, sitame labang ke chiyokdun lam nai, iso muni bang ya. Kimi akam an si klemdun nai. Non bang ke, kopine lason lason klem pensi ne social worker lo po. Neli hala hala aphan keklem dampo alam kali he. Sitame keklemji social worker pote nelitum ke training en un le. Politics along le klemdunji, business along le klemdunji, dhorom along le klemdunji, pusitame ajat society along keklemdun abang ke. Athema society, social worker pote ladak ke society aphansi keklem pini, pinak mati. Ladak abang ke keduk monit ta doji, keplang monit ta doji, terjin monit ta doji, ba komane ke keporhi do monit ta doji, mane keporhi avedet ta doji. Sitame lahai atum ta kachingki pamilai thek et nai. Pen keduk kesung abang ke bang nanghanghe te dunji, bang dunji nangpo. Ka bang first and foremost abang ke arjap dam nangpo. Lapen sir hala ka news along, lapen hala news fast along mate alangtum social worker pu chethan the mati, mate latum tong amen ke-ir ma ye latum ke social worker. Daniel ta non hesi BJP along Congress pen dun thule pining mata pleng plelang pu ya le he. Ko Dhoniram ta ningkan ko-an pen alang ke contractor, political. Lapen Morsing ta ha Congress pen non anta political along lo anke rat atum ke matha lo. Social worker pulo bo. Anke latum ke rat atum matha lo la political tangka ason ason poisa long pu laso poisa si rat aphan pi te jongjong amena pusi news atum ta report pinei mati. Pu alam le he, nonke latum abang ke hala news atum abang si latum social worker pu latum si ke-ir pu alam le he, lasi latum pine doma pu alam le news atum abang ta. News atum abang ke neli non ta pudet poisa aman kipi laso apotsi keningje sai po social worker po. Tame neli non kechinidun ateng pute dak ne neli la-an an atum aphan pudam lam le. Inut banghini atum aphan neli methang ta kepotang le. Di news ke la pitha pupo, dek ke pipedet lason dodo alangtum ke tengne lo ne, ne ke pipe chinam ne. Non Duarbagori along sitame nepdam et lo pute ilitum ke nepdam nai dukpik lang dak. Kiri dam ta li de dukpik lang. Ahoi adui pen danglo, lapen ke government aphan nangkele, konatsi keklem ketang ma ketangte ma, lapen hala amount ateng pen keklem chimilai ma chimilai le ma, lahai ta kenepdun nai dukpik lang. Lapen ke dak ke pudun lote isi ke neliphan abang ke akehingno alam nanglonglok tahai he, ba ning nang-oilak tahai. Athema neli ke opposition party pen arum mati di. Lasi ladak Orunodoi punon, ration card punon, lapen ke angton pen la hemso keron punon setame jongdun lote dukpik lang. Sitame ladak jongdun pen rat atum kematha nangkan parsik ne parsik te ne labang ke. Neli chininamledetlo. Lasi ladak abang ke kiridun ne tolim nai abang ke isi media atum aphan ta neli choningri abang ke cherok tok pen. Angkur phulong pen kepachinidun labi aphan alangtum sai klempon tha pu abang si neli non choningridun. Non Deihori na ta ha atok bithe ta non town kebidampo pu. Mane joi joi pen. Sohi ke-en chonghulo pu ta laso ta neli adilong le he. Lahai abang ke komatlo pute non longle ta ilitum ke patta ketu ne non Dolamara area ta hangjulo. Aphrang ke chiri silong, sikap ho, ba ingkoi vel ne ketu ne si non abang ke, aroi tu pon abang ke, komatlo laso nangketu piji. Non ako ke ilitum town to parlo nangpo, town ke kejoi ke akam kali, non ta panchayat ahem pensi non nangbibom. Ilitum aphan ke panchayat nangparlo elo. Tame non ke town committee ahem pusi non abang ke pubom lo he jo. Rat aphan ke. Lasi ladak abang ke cherok tok pen media atum ta ridun ta lit pon de. Longdunpo pu alam lo he. Te la chuning hala Diring Rajen Ingti ke LAMP secretary lo chairman lo. Amena ta pi ri ro, jor ron ping mati kumbor pen nanglo. Te hala ta social worker chehoi pupedetlo pu ya le. Te ladetlo mate social worker la ba thom vetlo ma pu alam lo klangdong. Ke mumu ta klangdong pu social worker ke la-an keduk kerat atum aphan do-o lang te choi iredetlo pu alam lo te, latum detlo ma pu alam lo. Lasi mo pen neli pulo, monit atum abang ke chipho vong chini, chini vong pu ja he. Mama ke chipho, mama chipu aphan chini vong. Lasi monit atum abang ke iphan nangpipedet pule sorsor do re nangji kali. Iphan nangpi-o pule ro re nangji le. Lasi kisuman abang ke langdun nangkoklo ladak ta. Non itum abang ke langdam melo te isomar lo. Non langdam melo. Ilitum Duarbagori along puno, Dolamara Marsi along puno. Manpeng kechipi pute angton isi isi manpeng kechipi pahuman nangji. Nangliphan non, nangliphan non. Ba saru sarhang phan non. Sitame non abang ke manpeng kechipi abang ke. Komat ma hala 10000 poisa thaptan, mama hala 20000 poisa thaptan, basi manpeng chipi choji pute ilitum ma phan non manpeng pipo. Hala thekser abang ta, ahari deng jongsi tangka avedet pute, man pipelo. Jong he thek phan sitame. Lapen ke, amonit jongsi dukvok pute, la ta manpeng pipedet po. Lasi ilitum along manpeng pinai ta non dak alok along sitame kenangsot dole. Sitame manpeng chipi ta. Neli langdam melo. Ilitum along manpeng chipi abang sitame komre kongsi dokok. Non bisar alam manpeng chipi nangji abang ke okol politics along chot kali. Rong along manpeng chipi nangji sitame baha bala ke porsi junior senior sitame lata manpeng chipi nangji do. Saru sarhang aphan ta manpeng chipi nangji do. Lapen ke dhorom along keja atum aphan ta manpeng chipi nangji do. Lapen hala khela dhula along sitame manpeng chipi nangji do. Lasi manpeng chipi sitame ilitum along abang ke charli un-e le. Neli pen lo sitame manpeng pi. Neliphan sitame kechenang atum nangpu tahai. Sitame neli abang sitame un-an abang ke manpeng non ilitum ave pensi ingthur ponlo nangpo si neli. Dogwi. Sir, neli kari lapu ya le ha. Hala Congress atum ta do, APHLC ta do, ASDC ta do, ante ha atum ta inut banghini social worker do ma ave ma la isi lo. Lapen la bathom la social worker nangkeklang ateng te halaso ke VDC ta do, ko non town chairman ta do, Morsing Terang ta do, VDC chairman ta do, ba Richard ta do. Lasi ha atum abang ke dam rapet ting mati kijir pajir ta ha atum aphan ke social worker pu ir-e lo. La Daniel Terang, Dhoniram Rongphar, lapen Morsing Ingti, la bangthom latum party BJP pen pini keseng do ma pu chinidun ma pusi phone nangkori yo. Bang nangthan ateng si Duarbagori. Neli abang ke laso ateng pute party alam abang neli ke la-an chinidunde. Athema party neli alangtum ke, ak party ta kaprek. Lasi neli halatum party angle along abang ke neli la-an chinidunde, koso angdeng tong nangtum keklem ponlo ne. Social worker tong kepek ma pulo. Lasi halatum angbong jongsi kopine manpeng kechipi lo ladak social worker latum abang athom pu. Alangtum angbong si pine si selection dolo pute hala abang ke isi angdeng lo, neli chinidunde lo. Alangtum party si angbong si selection pute. Ako ave pute la aman apeng ba pine news atum abang si ki-ir tham nangnak lo de. Labang pute news atum ta lasi mo pen neli pulo ke. News atum sitame ladak ilitum along aphan manpeng ma aphan tik nangji ma. Mo pen neli pulo. Direct ni pulo he. Mane hala tangka do, hala maha do, hala plang-o, hala thekse, hala ke angthin thetan pu aphan lengse, mane manpeng pinai pu abang ke kali. Athema rong ajo sitame amane keduk mane aphan ta manpeng nai, peng pinai, saru sarhang aphan ta manpeng pinai, bihe tiek atum aphan manpeng pinai. Lasi lahai abang ke manpeng chipi ke kenangsot lo. Lasi alanglitum abang ke laso angdeng abang ke tame social worker pute mo pen neli pulo kopi aphansi social worker. La abang ke nangtum riban ta pame history le. Ini ni social worker kopi mo ko prize kelong ko samme isi nong-e nangpilote, nong-e nangpilote, nong-e denglok nangpo ma. La kali le. Neliphan le nangpi, neliphan le nangpi samme kopi nong-e. Kopi apo, kopi aning kangsam pen lo la, kopi aphan lo. Charju nang la, menmen denglok inglo. Lasi lason dak si social worker pu samme ladak halaso keklem activities kopilo. Kedamtang sitame non sitame ba kevang jilang sitame laso amonit kopisi keklem kedam. Laso amonit aphan ketu jet chinine la. La seta la-an si mane chini-et aphi si laso amonit aphan ajat ta pu-i ta pu nang. Yo nangpo. La-an. Neli abang ke. Lapu-an vet hedi, mane a-topic lapu, mane non lo Duarbagori a-news klang-o si, hala Nikarek Rongpharpi pen hala Sapjuri bojar pen nangloksi, pu alam le he, ke la workers nangklang-o alam si, ahok doma ave ma pusi, phone nangkori. Kali lo dak ako ili tang ketherak meme lo he. Ketherak meme angdeng mane lalo. Ilitum Duarbagori along si ladak Dolamara mane si amonit si thurpak si ladak ke hala bang nanglele ko ta klem nangji pulo. Adap ako neli laso alam nang ta arjulong lok pen arjulang. Sitame lason lason si melai po bo mok ta mok ko ta dek tamba nangthan rong le. Te sir la dhorok latum ke social worker pulote la nangtum ahin pen mami aphan kerap damji te nangtum ta social worker pu latum nanghangji ma ba nanglitum chi-irdun pam nelitum pen ta mami aphan keduk pen rap damlo APHLC pen ta ba Congress atum ta ba party tin ta hatum nanglitum ta la BJP an thakthak social worker pu amen chi-irdunji ma ingte. Mo non phirap dunji pute. Nelitum men nong-e ding tung te social worker pu ta. Nelitum aphan direct nang-en nang athema social worker pute keklem nangji hedi. Monit atum kebi kethi pen danglo. Ladak ne in, nelitum keklem activities nangthekdun nang-o nang la. Keme kehingno nangkrung nangrapdun-et aphansi. Ladak pen nelitum aphan dak henlo kechok, daksi kechokche ingchis. Dak ke pine cricket ipathu ason dak daksi a-point langlap pensi. O lapen abang ke la best player lo, labang ke highest scorer lo, pusitame ladak a-point pensi langne monit atum ke la nelitum mane tame. Komane aphan rapdamlo, kone nelitum aphan social worker pu nang-irdun abang ke nelitum abang ke laso aman abang ke charjung tung te la. Pen hoi, komane nelitum keklem apot social worker pu chirdet pu neli ning hodunde. To media atum ta irji irde noi. Sitame media atum ta Duarbagori along ke neli choningri abang ke dak A to Z non kelang darlip ketarlip nai dopik lang. Laso pusi ingkrung ingrapdun pamik sa ya lo kam keklem polling kali. Inut amonit kam klempo, mane akam abang klem tahai, mesen mahingno la talang nang nang la. Adhek atum ke hidi hai bai ason ta thaklo. Anghan meme no no sok-e det atum ta do. Adhek ke pamesen pen anghan ke sok-e atum ta do. Lasi non ta mane inong aphan chot, ini inong chibiji aphan pute lake. Akimi anong ke chibi me, akimi anong ke chibi me. Lasi koso anong abang si kenangji ma pu abang. Nong bi ma nong no ma. Anke pidal ta social worker pu kir hala arloso hala Diphu kaidi atum he hatum dang ta a document do ne ave ne ri tarlip ne a fake abang ke ma hadak abang ta social workers atum pusi nang a news along paklang pon ya mati. Lasi social worker pute isi activities lake nong nang kekangklong mane keklem kita. Nika. Uni tin tang ding klem pitu una le. Laso ateng pute hala dak ka news atum ta ba news fast atum abang ta chinine pin masi news laso abang ke pi pondetlo, social worker pu ir pondetlo. Pute atum la chisok kethekthe lirok nang na la Ronbir Hanse le dui si pu oi oi puson he. Ahut pen kechibong dut puson he. Laso nang nak lo. Dak Duarbagori ahut abang ta chin lan chethang thelang mati social workers abang ke. Latum athom abang ke. Palam le he. Hello, social worker keklem ke, kejoi ke kam kali, mane chepaduk tik nang lang non Karbi Anglong along non Angtong Ingti Kathar pulo Disong atum an keklem ke tame halatum ke netum social worker pu alangtum abang ke chire de lang ke. Tangte hatum ha ir thume ji. Hatum ha si ir thume he. Halatum ha ir. Lasi kesung, rat kesung along karjap dun batai ko-an lo. Lasi halahai te mane nongmi kecho-en ke methang ke nongmi cho-en nangji. Pusitame anongmi abang ke hala rat nangchinidun abang do-o nangji. Methang chiro pen nangparte abang nangro abang si nang la. Kalang lo sir, tanong thala Karbi Anglong Women's Justice Forum ke justice abang ke amen chi-ir nang de. Non latum ke chi-ir ne chi-ir-e ne son ba. Lake individual ya lo ke yung yung ya the. Yung yung ke kerap abang dopik yung yung mute. Tuliram Ronghang sir nangrap lang mane. J I Kathar, Bangtong. Ha kerap dopik le hala Richard ta. Bahadur Singh la dolo mene di lason ke ha ave ave he. Lasi latum ha mang lapusi kahonde no mang ke. La political poisa van chomsi nani pharap dampo. Kala media no mang ke social worker pu irlo pu ya si kahonde. Lasi nangli ko-an chinidun ma pusi phone akuri lan verlo ha topic ta. Lasi neli chinilo ateng abang te alangtum la media atum he. Media atum abang si manpeng kipi bo. Lapusi ho. Latum aphan. Manpeng kipilo lasi lason angdeng hang, hangpo. To ingte latum kali alang ta abang amen chelonglo. Lasi ka news aphan ma ka kachoro pu ma rat tu. Ma ahok he pen than bono kachoroji ma. Oh. Ingte to kejutsi chorolo nangli ta la lam ithe thini vetpo. Lasi to. Dei sir. Oh, thank you.